Лесной оскуола түөлбэтигэр маһы кэрдэр тыас, ону тэҥэ үлэни уруйдуур саҥа-иҥэ тохтообот. Ол курдук тэрилтэлэр эр дьонноро түмсэн, ууну ыраастыыр станция тутуллуохтаах сирин маһын кэрдэллэр. Икки куобаҕы биирдэ өлөрөн, кэрдиллибит мас эмиэ туһаҕа барар. Бу бэлэмнэммит мастар ийэлэр декадаларын чэрчитинэн элбэх оҕолоох ыалларга уонна соҕотох ийэлэргэ көмө быһыытынан барыаҕа. Бу субуотунньук 10 күн устата ыытыллыаҕа. Бу уубут ыраастыыр сирэ станцията 2 504 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Бу кырсыт программата тутуллар уонна биһиги Унтаарбын нэһилиэк уопсай дьиэлэригэр ыраас уу киириэхтээх. Онон дьоммутугар туһалаах буолара биллэр. Пандемиянан сибээстээн 50 киһи дистанцияны тутуһан үлэни ыыталлар. Манна билигин үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ үлэлии сылдьаллар. Ото маннык үлэлии таххарбыт оһуой буоллай. Кырдьаҕас дьоҥҥо элбэх оҕолохторго даҕаны улахан көмө буоллай. Онно туох диэхпиний? Эбии аһылгынан түннүк наада Комсомоллар ынырык элбэхиргэ үлэ ыыттахтара дии. Батта по всей России. Ол иһин буоллаҕына убиһ эмиэ үлэһиттэрбит, оҕолорбут кэлин патриот буолалларын туһугар холобура маннык холотунньуктар ыытылла туралларыгар уонна ыытылларыгар отон хайыбын биһириибит. Үлэ үөһүгэр сылдьар дьону көҕүлээн, урукку кэми санатан агит биригээдэ эмиэ баар. Култуура эйгэтин үлэһиттэрэ ыллаан-туойан, итии аһылыгынан күндүлээн, күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Урут-уруккуттан Хэбиэс, Хэбиэскэ үһүс тэриллиэҕиттэн агит бригада диэн былыр-былыргыттан баар. Уонна сүрдээх үчүгэй тэрээһин буола турарыттан бэйэм даҕаны үөрдүм, астынным. Бу курдук үлэ субуотунньуга олус көхтөөхтүк, сэргэхтик ыытыллар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Куокуну киэн туттар киһитэ аатырбыт снайпер Егор Петров сэриигэ барарыгар алта оҕолоох түс-бас ыал хаһаайына этэ. Онон ыччаттара, сыдьааннара элбэхтэр, кинилэр геройга тэҥнээх эһэлэрин, хос эһэлэрин олоҕун дьоһуннаахтык салгыыллар. Ытыктабылларын бэлиэтигэр кэрэ көстүүлээх хайаларын утары эһэлээх эбэлэригэр анаан «Таптал искибиэрэ» диэн аар тэбийиги тутан нэһилиэктэригэр бэлэхтээтилэр. Эһиил өссө үчүгэйдик иһитэрэн биэрэхпит. Нэһилиэккэ бу маннык холобура холобур буолар, премьер буолан диэн атын даҕаны аймахтар маннык түмсэн, маннык кыраһыабай сирдэри баар гыныаххайын диэн. Куокунуга оскуола иһинэн уонна Степановтар аҕа уустарын музей уһаайбата бааллар. Аны билигин олохтоох дьаһалта биир хоһугар нэһилиэк музейын тэрийэн саҕалаатылар. Манна Национальнай архивы кытта үлэлэһэн элбэх сыаналаах докумуоннары, хаартыскалары булбуттарын кичэллээхтик харайан тураллар. Туттар мал-сал экспонаттара үксэ эрдэ тэриллибит музейдарга мунньуллубуттар. Онон инники өссө да элбэх көрдүүр, ирдиир, чинчийэр үлэ барыахтаах. Бу Нэһилиэк олохтоохторо музейбытын саҕалаабыппытыттан наһаа үөрдүлэр. Хаччыннан да көмөлөһүөхпүт диир дьоннор эмиэ бааллар, экспонат да өттүттэн эмиэ көмөлөһүөхтэрэ. Бу бары үлэлэр нэһилиэк төрүттэммитэ 87 сылыгар ананнылар. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бу манежка сүүрэн-көтөн, мас тардыһан, футболлаан уонна бу оскуолаҕа дьарыктанан биһиги Сахабыт сирин олимпийскай эрэллэрэ тахсаллар. Көҥүл тустуу саалатын арыйа баттаатахха, күүстээхтэр күөн көрсөр көлөһүннэрин сыта саба биэрэр уолан бэртэрэ тустан куугунаһаллар. Бу уолаттар быыстарыгар аан дойду, Россия, республика таһымнаах кэскил бөҕөстөр бааллар. Сунтаар улууһуттан күннэйиттэн сылдьабын. Тустууга бастакы класспыттан киирбитим. Билигин тохсус класспын. Онто хаамай улахан ситиһиим диэн Дальний Восток. Дальний Востокка баран бастаан кэлбитим. Спортивнай оскуола биэс спорт хайысхатынан үлэлиир. Тустуу, ох саа, сүүрүү, бокса, булдьанан ытыы. Хоруона хамсыгар ыгыттаран, таһыттан сылдьар оҕолор дьарыктара тохтоон турар. Ол иһин дьарыктанааччылар аҕыйахтар. Манежка киириигэ куйаар код кытта ирдэнэр буолла. Билигин буоллаҕына үһү биэс оҕо дьарыктана сылдьар интернакка олороллор. Уонна ол таһыттан сылдьааччылар дьарыктамматтар пока. Билигин бу биһиэхэ мин куһаҕан ол таһыттан дьарыктаммат оҕолорго. Спортивнай оскуола 15 сыллаах юбилейыгар 15 үтүө дьылын оҥорор сыаллаах. Ол иһигэр бу ыскамыйаны тустаах сиригэр туруоруу. Онтон биирдэспит планы ыскамыйка булар. Мантыйбыт планы площадь трудовой славы Хунтаар нэһилиэнньэтигэр билэхтиэхтээхпит. Быйыл үбүлүөйдээх тэрилтэ араас үлэ ыытылынна. Ол курдук спортивнай буола искусственнай отунан бүрүлүннэ уонна Алквиад Иванов өйдөбүнньүгэ сөргүтүлүннэ. Манежпыт иһигэр уонна Борсовскай залга освещение Уларыйыаҕа, ол эмиэ сүрдээх улахан объемнаах үлэ. Оскуолаҕа ыраах Дьааҥы улууһуттан кытта кэлэн үөрэнэллэр. Давид Чириков быйылгы үөрэх дьылыгар кэлэн Сунтаары олус сөбүлээтим диэн санаатын үллэстэр. Мен Верханский улуста дьон. Миигин манна Андрей Николаевич ыгырбыта. Манна үс оскуола үөрэнэбин. Интернат үчүгэй, кылаас уют барыта баар. Сунтаар, Саха сирин спордун сайдар кэскилигэр маннык оскуолалар сүрүн күүстэр. Мария Кобелян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар. Бу телевидение биэриитин түһүмэҕэ буолбатах. Хаһыат суруналыыһа Юлия Алексеева авиация бэтэрээнэ Ким Павлов туһунан ыстатыйатын билиһиннэрэр кэрчигэ, ону тэҥэ социальнай ситимҥэ угуллар биэрсийэтэ. Сунтаар соннура бээтинсэтэҕэ нүөмэригэр ааҕаарын. Билигин хас биирдии журналист фотомонтажтары, видеосъемкалары эмиэ бартын обработкаларга бартын бэйэбит били хатаан оҥорор буолуохтаахпыт. Хаһыаттар үлэлэрин сүрүннүүр Саха бэчээт тэрилтэ салалтата ньымсатык дьаһанан редакциялары аныгы оборудованиенан, ризографтарынан, айфон телефоннарынан хааччыйда. Онон 83 сыл устата типографияҕа бэчээттэн турбут хаһыаты аны бэйэлэрэ таһаарар буоллулар. Үчүгэй диэн ыллыҥ даҕаны компьютертан ылан бэчээттиигин, ылан пленка иҥинииччэр курдук буолбата. Хаһыаппыт 924 экземпляра икки чааһынан бэчээттэнэн бүтэн тахсар. Редакция аҕыс үлэһиттээх дьоҕус кэллэктиип. Үлэ-хамнас кудуххайдык барарыгар эдэр салайааччы туох ханнык иннинэ үлэлиир услуобуйаны тэрийиллиэхтээх диэн хаһаайыстыбаны чэбдигирдиигэ болҕомтотун туһаайбыт. Дьиэбит уотун ситимин уларыттарыахтаахпыт, хаамай били хүрүнүлэбит. Онтон кэлэр сылга дьиэбит ис-тас өттүн тупсарар курдук капитальный ремонт үлэлэһиэхтээхпит. Билиҥҥи бэчээт сыаната ыараабыт кэмигэр дьон соҕотох улуус хаһыатын сурутуунан муҥурданаллара баар суол. Онон ааҕааччылар тапталлаах хаһыаттарыттан элбэҕи эрэнэ кэтэһэллэр. Ыстатыйалар боллаанан кылгастык уонна чуоккайдык таххаллар буолта буолар диэн баҕа санаалаахпын. Элбэх сонуннаах, сүбэлэрдээх, хаартыскалардаах игин. Неделя биирдэ тахсара хайдах эрэ кыра курдук. Мин уһун-таар холуннаран өйдүөхпүттэн уруттарабын, режиссер буолуохтар. Эдэр ыччакка элбэх теманы арыйыахтарын баҕарабын. Итиннэ эбэн этэр суох курдук. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Кириэстээх нэһилиэгин Саргы түһүлгэтэ култуура дьиэтин кэллэктиибэ куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы тоҕоостоохтук дьаһанан аарыма кулууптарын сабан, бэйэлэрин күүстэринэн дьоҕус дьиэни оҥостон киирдилэр. Билиҥҥи хааччахтаах кэмҥэ элбэх дьону муспакка онлайн үлэни кыайа-хото туталлар. Бу сайын уһупту бу урукку эргэ ситим музейа буолан турбут дьиэбитин оҥостон киирдибит. Балаҕан ыйыттан манна ончото лигит үлэлии олоробут. Дьиэбит аныгылыы материалынан ирдэбинэн оҥоһуллубут буолан олус сырдык, сэргэх, нэһилиэнньэбит олохтоохтор олус интириэһиргии эмиэ бээлэр көрөллөр, сылдьаллар. Урут микрофону бэрийэр, микшери таккыйар үлэлээх оператор Анатолий Афанасьев билигин күн солото суох саамай наадалаах дэгиттэр исписэлиис. Бары тэрээһиннэр кини камератын, компьютерын нөҥүө ааһаллар. Техническэй өттүнэн эппиэтинэстээх буоламмын, хаамай миэхэ үлэ бу диэххэ онлайн концерттарын, эфирдэр, онлайн эҕэрдэлэр, өссө бу нэһилиэкпит үс сылыгар үлэ бөҕө. Култуура үлэһиттэрэ куйаар ситиминэн араас үөрэхтэри, маастар-кылаастары хото тэрийэллэр. Бу сырыыга учуутал Сардаана Григорьева хаһаайкаларга анаан куукуланы оҥорор маастар-кылааска уһулла кэлбитигэр түбэһэн сэргии көрдүбүт. Инстаграмҥа Елена Золотарева диэн куукула оҥорор чүүчүнү көрбүтүм. Онно подпискаланан баран кини мастер-класһыгар үөрэммитим. Бу уопсайынан сыаналаах туох эбит дьарык. Холобур, аҥардас кроссовката үс мөһөөктөн тахсалаах, материаллара ити баттахтарын киэнэ эмиэ сыаналаахтар. Биир куукула баттаҕар 2 метрэ барар. Ити да буоллар тыыннаахтыы эн-мин дэһэн кэпсэтэр, кэнсиэр, испэктээк көрөр, дьарыктарга сылдьар кэрэ кэми бары суохтуубут. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Кыыс оҕо эрэ барыта кыратыттан бурдугу буккуйан улаатар. Нария Петрованы эбэтэ Анна Алексеевна тэҥҥэ илдьэ сылдьан кыысчаан билигин сакааска черепашка туорду астаан дьоҥҥо өҥөнү оҥорор, үөрүүнү бэлэхтиир. Черепашканы билэбэки хуох иһин атыыга интихаардахпына били сразу били ылан бүтэр окколлор. Хаччым ити тордум ингредиеннэригэр били туох расходурар. А так эти карманный бар тиийээччим. Оттон Маша Шадрина интернеттэн көрөн үөрэнэн тыҥыраҕы оҥорор. Маныаха ийэтэ Матрена Егоровна кыыһын дьарыгын бары өттүнэн өйүүрүн таһынан саҥа ньыманы боруобалыырга эрэллээх килийиэнэ уонна сыаналааччыта. Кыысчаан итини тэҥэ ас астаан, атын өҥөнү оҥорон эмиэ үбү аахсар. Улааттахпына бэйэбэр тыҥыра оҥостор буолуом, уонна дьэ кыргыттарбар подругалар оҥорор буолуом. Туох кыргыттар тыҥырахтара ухоженный буолуттаах. Валерия быйыл оскуоланы бүтэрэр. Кини бу кэрэтий кииҥҥэ арендаҕа туран үлэлиир диэххэ сөп. Туттара-хаптара түргэнэ, үөрүйэҕэ, элбэх клиеннээҕин, биллэр салон маастара буоларын туоһулуур. Оҕо диэтэххинэ үчүгэйдик оҥорор, талааннаах, бардын кыһаллар, үбэлээниин биэрэр. Бу сайын куоракка баран үөрэнэн кэлбитим салоҥҥа. Тыҥырах уруккуттан оҥорорбун сөбүлүүбүн били творческай үлэ буолан уруккуттан бэйэм уруһуйдуубун бо. Ону тыҥырахха гынар эмиэ үчүгэй эбит. Пока что хаҥа дьылга эрэ диэри үлэлээр сылдьан онтон ийэкэбэр бэлэмнэнээр. Бүгүҥҥү устуубут өссө биир уратыта операторбыт эмиэ үөрэнээччи. Биһиги уһуйуллааччыбыт Уйгун. Биир саастыылаах кыргыттарын кини камера объективын нөҥүө долгуйа-долгуйа уһулла. Мин видеооператор буоламмын үс сыл октябрь Скилска кытынным. Бастакы икки место ылын ылаһарыппытым. Маннык сылдьарбын билибин, видео устабын, монтажтыыбын, звукин корректировкалыыбын. Оҕолор маладьыастар. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Уйгун Ефимов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Эдэр айымньылаах култуура үлэһитэ Роман Амонов бэһис сылын биир дойдулаахтарыгар кэм-кэрдии көлүөһэтин эргитэн сэбиэскэй кэми санатар. Хааччаҕа суох кэмҥэ кэнсиэртэри, мюзиклы, араас күрэхтэри тэрийэр буоллахтарына, бу сырыыга сэбиэскэй кэмнээҕи хостору, муннуктары, ательены, онтон да атыттары тупсаҕайдык оҥорбуттар. Дьон кэлэн көрөн дэлби сэргээтэ, үчүгэй баҕайы эбит диэн буолла. Урукку олохторун санаатылар уонна бу экспонаттарбытын улассыбыт биһи бар дьоммутугар улахан махталбытын тириэрдибит олох сүрдээх олох баччааҥа дылы олох харайа сытар дьон диэтэхтэринэ олох наһаа үчүгэй. Оҕо саас муннугар оччотооҕу оҕолорго олус күндү оонньуур арааһа мунньуллубут. Быыстапканы көрөөччүлэр миэхэ маннык оонньуур баара диэн кыра эрдэҕинээҕилэрин санаан оҕолуу үөрэллэр. Үлэбититтэн аһын иһэммит хата оруобуна өйдөөн көрөммүт киирэн көрдүбүт уонна наһаа үчүгэй выставканы тэрийбиттэр, наһаа үчүгэй проект. Бу коска хас биирдии ыалга баар буолуо дии саныыбыт. Биһиэхэ эмиэ баар этэ холобур, ол иһин чө баҕайы өйдөбүллэр, санаалар үөскүүллэр. Дуолан Егоров ордук техника, аппаратура өттүн интэриэһиргээн уһуннук сырытта. Уолчаан маннык тэриллэри эһэлээх эбэтин дьиэтигэр уонна киинэҕэ көрбүтүм диэн үллэстэр. Наһаа үчүгэй выставка, буфет киин аһаатым, саамай сөбүлээбит тугум кассеталаах магнитофон. Кулууп фойета элбэх дьон аалыҥнаһар вокзалын санатар. Телефон будката, субайан наары турар поезд, тыыннаах музыка, оннооҕор буфет кытта үлэлиир. Дьоннор наһаа үөрэ-көтө иһииллэр, ол урукку кэмнээҕи курдук дииллэр, даже кисиэлбитин ровно ол кэмнээҕи курдук дииллэр, киирии билиэтинэн, талонунан босхо хаталаатыбыт. Ааспыт кэм ахтылҕана сарсыҥҥы үтүөнү түстээтин. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьаархантан төрүттээх Станислав Семенов икки уолаттарын батыһыннара сылдьан көтөр хаһаайыстыбатын бэркэ көрөр-истэр. Дьиэтин аттыгар көтөрдөрүгэр анаан улахан дьиэ туттан кыстатар. Ону кытта Дьаархаҥҥа Химиэнэптэр дьиэ кэргэттэрэ түмсэн ынаҕы, сүөһүнү иитэр хаһаайыстыбалаахтар. Уонна бу көтөр иитээһин диэн этэр гылыкыр эрдэхпититтэн эмиэ ман куурусса иитэн кэлбиппит. Кролик, билим буоллаҕынан быйыл туох иитэн көрдүбүт индюк. Онто этигэр аһара тахсыылаах үчүгэй баабыт индюк иитээһин. Ол иһин индюк дьэ күүскэ иитиэх наада. Кини тыынна ыйааһына диэн хүүрбэ киилэ атыыра хүүрбэ киилэҕэ тиийэ барар эбит. Уолаттар Эрсан уонна Стасик хаһаайыстыба сүрүн дьонноро илии-атах буолан атыылаан дьиэ кэргэн экономикатын тупсараллар. Оо, этэргэ олоҕор туһалаах маннык бэйэтэ көрөн иитэн таһаарар оҕо эппиэтинэскэ бэриниилээх буолуон. Эппиэтинэстээх да буолар манныкка уонна хантан үп харчы кэлэрин уже билэр. Просто дьонтон ылар курдук буолбата кинэ үлэлээн ылар бэйэлэрин дохуоттара ымыыттарын атыылааннар бэйэлэрэ дохуоттанар харчылара. Станислав эбэтин утумнаан көтөр иитэр буоллаҕына, эһэтин батан уус бэрдэ. Кини хаһаайыстыбаҕа туһалаах тимир тэриллэри оҥорон туһанарын көрөн сөхтүм. Холобур, бу хортуосканы ыраастыыр уонна кыра улахан диэн наардыыр тэрили көрөҕүт. Аах таһаарар оҥоро сылдьабын үс көлүөһэлээх. Бу иннинэ бэйэм бырааппар оҥорон биэрбитим. Били буопустаас диэн. Онтум үчүгэй үлэлээн көрдөрөн билим бу Эми ол же тугар өссө тупсарыллан оҥоһуута уже бу дьон хака бу хакас оҥоро хаджы. Улахан биир хаһаайыстыба хакастаан турар онно бу оҥорон биэрэ хаджыбыт. Уолаттарбын кытары. Дьиэ кэргэн күннээҕи сандалытыгар перепелка сымыыта, сүөгэй, эт, духовкаҕа буспут индюк барыта бэйэлэрин гиэнэ. Ити курдук төрүт дьарыгынан дьаһанан олорор эдэр ыал барыбытыгар даҕаны холобур буолар. Мария Капельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар. Оҥордубут оҥордубут илиигин бу этиннэгэн Пилиппо атастаах дьаҥы тапта. Спорт баар бии дьиэ кэргэни түмэр, чол олоҕу тутуһуҥ, спордунан дьарыктаныҥ. Кыратыттан тустуук хэмэн уол оҕолоннохпуна, хайаан да тустууга эрчийэм диэбит баҕа санаата туолан, билигин түөрт уола бары тустуунан умсугуйан туран дьарыктаналлар. Ону кырачаан көмүс кыыһа Злата эмиэ үтүктэн үөрдэр. Мин тустуукпун, улааттахпына чемпион буолуохпун баҕарабын. Мин икки сыл дьарыктана сылдьабын. Тустуукпун чемпион буолуохпун баарым. Улааттахпына тустуук буолуохпун баардым. Алабына чемпион буолаппын. Семен Павлов Сунтаар улууһун спордун ханаайчыта биэс оҕо аҕата, аҕа түмсүүтүн кыттыылааҕа тустуук. Биһи дьиэ кэргэн оттон спорду өрө тутабыт диэн этиэххэ наада. Оттон бу кэргэним Майя, ото биһи Майя диибит, Майя Афанасьевна диэн. Кини оттон хоту кыыһа, хотуттан кэлэн олорбуппут уонтан тахса сыл буолла. То билигин манна бу биэс оҕобутун кытта олоробут. Оттон Лева буоллаана сборга Красноярскайга онтон билигин Сатия бириһигэр туста барбыта. Оттон хаамай көрдөрүүлээх билиҥҥи кэмҥэ Левабыт. Тону батыһаннар бу уолаттарбыт Пилипок, Семен, Алмаас, онтон хаамай кырыбыппылла принцесса бу Злата. Оттон эмиэ спорка аһарҕайыыллар уонна тустууга убайдарын батыһан оттон премьер ылан Филиппок даҕаны, Хэмэнчик даҕаны, Алмаас Бисакка сирдэр эрээри оттон эмиэ тустуом диир. Злата бит эмиэ хаһан эрэ убайдарын көрөн эмиэ тустуохпун баҕарабын диэн ылар. Эрээри кыыспын диир. Бэйэм кыраһыдьам тустаһыдьыбыт оттон кыраһыдьам буолуо билигин даҕаны бэтэрээннэргэ хапсаҕайга оттон күрэхтэһиилэр бааллар. Оннуттан улуус чиэс тиэһин көмүскүөттэн. Уонна десант хаҕаттан оттон аҕам угуйбута. Күүс өндүрүй диэн оттон ааттыыллар оттон билигин сэмэбитигэр да барытын оттон спорка биһиэҕэбит угуйбутунан десант аҕаттан аҕалаан оскуола оҕолорун кытта тустан оттон хитиһин диэн оттон оҕолорго Россияҕа миэстэлэһэрдибитим. Бүтүн Россияҕа уоннуттан бу кэлин Хунтаарга кэлэн барытын Манчаарыга бэтэрээннэргэ оттон эмиэ бастыы сылдьыбытым. Оттон ону оҕолорум отто премьер ылан эмиэ Левада буоллун, бу Левада Филиппо Кэмэнчиэк оттон биэһин аҕабыт курдук эмиэ буолуохпутун баҕарабыт диэн оттон биир спордунан дьарыктаналлар. Хэмэн уонна Майя Павловтар дьиэ кэргэттэрин улахан уоллара Лев Павлов ыал киэн туттуута. Кини тустууга Россия призера, международнай турнирдар кыайыылаахтара, Саха сирин спартакиадатын чөмпүйүөнэ, улууска хас да төгүл бастыҥ спортсменынан ааттаммыта. Россиятааҕы уонна международнай сыл бастыҥ устудьуона анал аат кыайыылааҕа. Кыра уолаттар убайдарын уонна аҕаларын холобур оҥостоллор. Аҕабыт бастакы маҥнайгы тренерэ буолар Лева. Анаан бастаан кини базатын биэрдэҕэ дии тустууга. Онтон чугаһатан хас күрэхтэһиигэ субуота аайы бараллар этэ, өрөбүл субуота. Онон опытыран туга үрдээбитэ таһыма. Оннуттан спокойный эрээри ирдибиллээх, оттон психологически маннык настройкалар үчүгүйдүк. Аһаабыппыт алгыс буолун, сиэппит сэлиэ буолун, махтал. Диэн кырачаан алмаас алгыс тылынан күнүскү сандалы хаҕаланар. Дьэ ол кэннэ аҕа баһылык туох онуннааххыт, тугу ситистигит диэн үтүө тылларынан итии чэй иһэ-иһэ истиҥ сыһыан сыдьаайар. Эрэ уолаттар Хэмэнчик, Филиппов бүгүн туох билиини ыллыгыт оскуолаҕытыгар? Кэпсээҥ эрэ хэминчик. Дьиэ кэргэн олох төрдө, мин дьиэ кэргэннээх буолан дьоллоохпун. Дьиэ кэргэн иллэҥ кэмигэр сахалыы остуол оонньуутун өрө тутар, аҕа киһи уолаттары булка, балыкка угуйар, онтон кырачаана кыыһын сибэкки курдук харайар. Өндөрүй уола Хэмэн бэйэтэ 11 оҕолоох ыал оҕото. Ол да иһин балыстарын, бырааттарын көрө улааппыт киһи оҕолорго олус эйэҕэс. Ол эрэн, сорох ардыгар эр киһилии ирдэбиллээхпин диэн үөрэ-көтө кэпсиир. Ол сенен биһи түмсэ түстөхпүтүнэ диэн оттон хака ыалым быһыытынан оттон хим биир бастаан остуолга олорон былааннаан иҥин баран тугу гынарбытын оттон бу остуол оонньуурун оҕолорбут аһара сөбүлүүллэр. Онно бу хахалыы остуол оонньуурун аһара хайыллар. Бу хабылык хаамыска буоллун, бу остуол оонньуурдарын бу маамабыт аҥа ылбытын кэннэ дьонно үөрэ-көтө манна уонна эргииллэр аҕай. Ол домино да буоллун оонньоон ылааччыларыттан бу үчүгэй диэн оҕолорго бу ааҕарга даҕаны уонна бу ахсааннарыгар даҕаны аһара туһалыыр эбит. Бу кыра эрдэхтэн бу уолаттар оонньообут буолан математикаларыгар игин аһара туһалаах туоһабыт уопсайынан бу остуол оонньуурдара. Онон ити аһара оонньуу сатыыбыт оннуттан оҕо-оҕо даҕаны кэнчээри ыччаттарбытыгар да наада бэйэбит хайдарбытыгар да наада. Оннуттан бу түмсэн кэпсэтэрбит даҕаны маннык уопсайынан дьиэ кэргэнник остуол оонньуута аһара туһалаах эбит диэн этэбит. Аа, то уһанан таһаар оттон аһара просто дьон атыырын билэн Осин интернет хайааныгын аһара ютубкан көстөн хайда оҥороллорун көрөн киһин билэн үөрэнэн оттон дьон атыырын хатыахтаахпыт диэханыбыт. Онтон бу уолаттарым көмөлөһөллөр тутарга хабарга бун оннуттан маамабыт уйуулаан биэрбитин игин ити балкон буоллун ити күннүкпүт туохтарын буоллун игин итини оһуордаан баран инструмент наада оннуттан кии хатыырын кииһин хатыыр эбит Табы кэргэним Маайа оҕуруоннан дьарыктанар, оттон эмиэ хахалыы ити оҕуруоларынан дьарыктанан таһа кааспаҕа аҕайах буоллар ээр өттүн үрдээх дьанырдаахтык оннуттан бээтиттэн да итэххинэ оҕуруо диэн осинэн киин иһин даҕаны бу оҕолорго дьиэ оҕолорун эрэ осинэн оҕону кытта дьарыктара аара туһалаах эбит диэхэнэбин оттон бу кыыспытыгар даҕаны кэлин хайыыра буолу оҕуруонан дьарыктанара буолу онно хитиһиилэрэ диэн республика тиийэ российскайга тиийэ хитиһиилэрдээх аҕыйах дьарыктаммыта диэтэх оттон эмиэ үрдээх талааннаах диэн этиэхпин баара дьон аттыдан хатыы хаһа бэбит ылсан баран эмиэ билигин ити дьарыктана сылдьар. Хэмин Андреевич Сунтаар улууһун спордун отделын салайааччыта. Общественнай үлэтэ эмиэ элбэх. 5 сыл халайааччынан үлэлээн хитиспитэ элбэх. Мин үлэм олоҕум суолтата. Мин бу 15 сылтан киирэн начальникты сылдьабын олунньуттан тренерде сылдьыбытым тустууга. Анатолий Васильевич тыҥыран спортка манна үлэлиигин дуу диэбитэ төһө билэһэммин бу үлэлии сылдьабын. Оттон бу үлэбиттэн үрдээх ответственностьтаах үлэбит бу тренердэртэн тренердыырдартан олох атын. Холобура бэйэм бэйэбэр оҕолору кытта дьарыктана сылдьыбыт буоллахпына манна Хыалай улуус командатын оттон бэлэмнээн спартакиадаларга кыттыахха наада, ону көрүҥнэрбит элбэхтэр. Уонна массовый спорт дьону спорка көҕүлээн билигин уже ГУТУ программаларга киирсэн итиннэ үлэлиэн элбэх, оттон барытын кыайыахпытын наада уонна дьоммутун оттон доруобуйаларын тупсараллары туһугар физкультуранан уонна спордунан дьарыктаналлар туһугар үлэ бөҕөтүн үлэлии сылдьабыттаҕына оттон үлэлиэхпит диэнтэн эрэллээхпит. Оттон бу манна киириэхпиттэн бастаан 5 штат паарата билигин эптэрбиппит, оттон ити национальный проектка киирэн ГУТУ эҥин туттарааһына баар буолан бэйэбитигэр туспа ГУТУ бу Валера киирэн үлэлиһиддэр уонна национальный көрүҥнэргэ эппиэттээх Владимир Владимирович Сидоров баар, уонна главный специалист Николаев Александр Викторович баар. Оннаттан делопроизводитель курдук специалист Декабрина бар, онтаанан үсө хоппардаахпыт, массыыналаахпыт. Онтон мин мактаныам этэ, хим бир учредитель бит улус болар, Анатолий Васильевичтан баһылык, оннаттан депутаттар бу туруорсаннар упсена спорт кеме кенник хылларган хим бир олох хайдан баран херин курдук эме терилте хайдыахтаах, дьондору бета тупсуохтаах, оны өйдөөннөр массыына биэрэн отдел бутун улаатыннаран бу туох баҕатын өйө билбээтин өйүн хайдабыт оттон көбүтүн түһэн биэр баккына дьон бутун кыттаттан улууспут дьонун кытта кекке бу спортка ситиилер бааллар. Бутун киириэх бититтен уссена үлелиэх бититтен аан дойду, Европа, Россия таһымнаргар, международный таһымнарга хүрдээх улахан ситиилер бааллар. Тохаан да хитиспетах хитиилер биттиэх канада бу историяга. Онтон, конечно, биһиэхэ бу олимпиецтардаахпыт, бу төрүттээх олимпиец бар, онну көбүтүнэн киэн туттабыт, онну урукку хагалаабыт, бу спорт хагалаабыт начальниктар боллун, урут специалистиңин диэн, главный специалисттериң диэн эте холор бутуттан, те холларын хите туохтарын үлелиһидебит. Общественный олох. Общественный олох барыттан хим бир хандык барар кеһеттен гражданский долг диэн эти канада дуусинен бу олорон хим бир общественный үлэ кыттыгыахтаах, ол курдугуттан бэһэмен онно туору турбаппыт. Ол курдугуттан бу кыдыын камыһиятыгар да барбыт, оннотон политическая партия да болдун, бу бир Николай Россияга оннеме коллегияга барбын, ону таанантон милиция общественный туугар эме барбын. Тэхитинник бартыгар кыттыхан туох барыгар бартыгар кыттыхан биллэһидебит, ону таанан ага комитетигер эме барбын. Оттон элбэх болан ага комитетер бар болорум урдук тияныбын, онно осен хитинне туох улус күле бара турорун туга хайыннарык бутун дентен хем бир бэбиттен тутулукта. Бу би каспирди кехиттен онна хем бир туору турбака кыттыган канада онна хайыннарыга тетимник үлеләни канада дибин. Билигин боллан оттон олох бутоннук турбат бирге турбат онна барта хайды бара турар. Олен онна ме теңге олорсон хайды бутун истаттар бутугар, жон бутугар тиэрдиэхтаах тиэханыбын. Ага диэн оттон улахан эппиэтинес оҕоҕо оҕо төрөтөн барантон иитиэккиннаада, оннуттан барытын бээн премьер гынан көрдөрөн оҕолорго премьер болон үчүгэй өттүттэн. Олиин оттон жулуһуокканаада, уонна оҕолору үчүгэйдик иитиэкканаада. Элбэх оҕо амарах аҕата, тапталлаах керген, Хемен Андреевич аға үрдүк аатын сүгер колобур киһи.